berikan padamu. Kuduskan hingga tulus selalu, agar aku menyenangkanmu. Marende hita sian Buku Ende nomor 656 ayat 1 dohot ayat 2. Togu ma hasadaon i di ojahanta i, sada haporseaon i di Tuhan Jesus i. Ai sada pangidion i, ai sada Ama i, sada ma hita Kristen i manomba Tuhan i. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Sai mangaranapi do matangku dompak angka dolok. Sian dia do ulaning ro pangurupion tu ahu? Sian Jahowa sitompa langit dohot tano on, sambing ro pangurupion ianggo tu ahu. Ndang tagamon loas on na tarsulandit patmu. Ndang tagamon nok mata ni sijaga ho. Sai jagaon ni Jahowa do ho sian nasa parmaraan. Sai jagaonna do tondim, sai jagaon ni Jahowa do ho, laho ruar dohot laho bongot, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, dibaen Ho do Anak haholongan ni roham na toru tu toru ni patik, asa dipalua angka na ginonggoman ni patik. Urupi ma hami, asa dohot hami dapotan haluaon i, jala asa maian hami di bagasan harajaonmu, sai pasupasu ma hami marhite Tondim, asa sai mian hatam jala huhatindangkon hami di bagasan ngolunami. Sai tumpahi ma partangiangan bona taon punguan raja Togatorop boru bere ibebere Bogor Cibinong sadari on, asa manumpak tu sada ni roha dohot hadameon di ngolunami, gabe pasupasu punguan on tu humaliangna. Marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Maka jiwaku pun memuji-Mu, sungguh besar Kau Allahku. Maka jiwaku pun memuji-Mu, sungguh besar Kau Allahku. Patik ni Debata di pestanta sadari on, na tarsurat di Galatia 6 ayat 2, songon on ma didok: Masiurupan ma hamu mamorsan angka na dokdok i, i ma dalan mangaradoti patik ni Kristus. Songon i ma sahatna, antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata, laho mangulahon na hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 699, ayat 1 dohot ayat 2. Na lilu ahu. Hamu angka dongan, parasi roha jala pardenggan basa do Debata, na buas manalesei angka dosanta. Alani i, tapaunduk ma rohanta tu adopan ni Debata, laho manopoti angka dosanta na godang i. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Ama ni Tuhannami Jesus Kristus, Ho do Debata pargogo na so hatudosan, sitompa nasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manisia, na ro do hami nuaeng tu jolom manopoti dosanami. Angka na huhula hami marhite sian pangalaosionnami di patikmu. Tabege ma hata bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa: Nunga pola hupasisi angka pangalaosim songon ombun, jala songon ombun manorop angka dosam. Sai mulak ma ho tu Ahu, ai Ahu do sipalua ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 644 ayat 1 dohot 3. Sai sanghapi ma rohangku, ngolungki Ho ma i. Tajaha ma hata ni Debata di pestanta sadari on, i ma na tarsurat di Kolosse 3 ayat 12 sahat ro di ayat 17. On pe, hamu angka naung pinillit ni Debata, angka na badia jala na hinaholongan, solukhon hamu ma parasirohaon situtu, habasaron, haserepon, lambok dohot lambas ni roha. Paunionean jala masisina dosa ma hamu. Songon na niesaan ni Kristus di hamu, songon i ma hamu. Alai di ginjang ni saluhutna i, i ma haholongon ni roha i, ai i do rahut-rahut ni nasa parimpason. Jala dame ni Kristus i ma mangarajai di bagasan rohamuna, ai tusi do hamu dijou di bagasan sada daging, gabe parroha mauliate ma hamu. Huhut ma hata ni Kristus maringanan di tonga-tongamuna, mardongan sandok hapistaran ma hamu, masiajaran, jala masipaingotan, marhite-hite angka ende psalmen, ende-ende puji-pujian dohot ende partondion. Endehon hamu ma Debata di bagasan rohamuna marroha hamauliateon. Jala masiroha, manang di aha, manang di panggabean, saluhutna i ma marhite-hite goar ni Tuhan Jesus, huhut mandok mauliate tu Debata Ama marhite-hite Ibana. I ma sahatna, martua do na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Itulah kehendak Yesus. Bersinar, bersinar, aku bersinar terus. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sian Tondi Parbadia, andorang so tuan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Pilatus, na mate tartajar di tanggaNa di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru di tano, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, na hundul siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i, disi ma Ibana pe mangulak sogot tu tano manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangutus sohot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tumpahi hami ale Tuhan, asa marhitehite punguan on lam marsangap goarmu. Laos songon i ale Debatanami, hata na naeng begeonnami annon, na pinatolhas ni amanami naposomi, suanhon ma i tu bagasan rohanami, pargogoi hami laho mangulahon, asa marhitehite na mangulahon hatami hami ale Tuhan, lam patar holong ni roham tu hami. Tuhan Debata Jahowa Amanami, ndang boi so godang angka pangalaosion di dosa dohot hahurangannami marsadasada. Mangido hami tu Ho ale Debatanami, parjolo sesa dosanami dagonami, asa tama hami manjalo asi dohot holong ni roham. Jalo ma tangiang elek-eleknami, sesa dosanami na godang i, mangasahon goar ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Sipalua hami. Amen. Karena telah jadi remang pagi dan remang jadi siang terang, kuasa Kristus kan nyatalah rahmati dan cemerlang. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Andorang so tolhas barita na uli on, mauliate ma hupasahat tu amang sintua hasianturi marhite panitia na mangontak hami sian HKBP Cibinong, Resort Cibinong, tongon hami marhobas disi songon pandita fungsional, Jalan RH Lukman, ro tu inganan on laho patolhashon hata ni Debata, jala gabe tamba las ni rohangku ala memang huida angka bona taon, bona taon na pinatupa ni angka punguan, ala tongon dibaen ari Minggu, gabe ndang dipaumbuk tu parmingguon. Alai anggo di hita sadari on, mansai arga situtu, ala hupingkir ndang na marminggu be hita nangkaning i garejanta be, ate. Gabe dison ma hita marminggu, gabe laos parmingguon ma on, jadi ndang tading parmingguon i tabaen molo pe tapatupa bona taon di ari Minggu. I ma las ni rohangku na paduahon. Na patoluhon, mauliate ma ala molo tapaihutihut nangkin liturgi i, mansai malo do parmusik i ate. Lumobi ma di song leaderta nangkaning. Alai lam tamba ma las ni rohanta molo disungguli turpuk on. Alai otik nai tahe. Ai tak kenal tak sayang ate angka amang inang. Na hualap boru Lumban Gaol, tolu di hami dakdanak. Siangkangan boru kalas 5, sipaidua baoa kalas 1 SD, sipaitolu baoa marumur 3,5 taon. Tema, hiduplah dalam perdamaian dengan semua orang dalam bahasa Indonesia, Roma 12 ayat 18, di hata Batak, di Rom bindu 12 ayat 18 i, songon on ma didok angka amang inang. Molo tarbahen, intap na tarpatupa hamu, tiop hamu ma dame maradophon halak saluhutna. Molo tarbahen, intap na tarpatupa hamu, tiop hamu ma dame maradophon halak saluhutna. Dengan semangat partangiangan bona taon raja, toga torop boru bere, ibebere, mari kita saling mengasihi, saling mendukung, serta menjadi berkat bagi orang lain. Saling mengasihi, saling mendukung, menjadi berkat bagi orang lain. Bagas do tema on amang inang bah. Mauliate ma di panitia na menggumuli on. Ala husungkun nangkaning jala marhite acara on laos diuduti annon pemilihan pengurus. Bapak, Ibu, saudara-saudara, ketika kita disuguhkan firman Tuhan ini, ini tidak terlepas dari pasal 12 Roma 12 ayat 1 sampai 17, bahkan sampai 21 secara utuh. Molo boi tajaha annon di hata Indonesia, alai di hata Batak, Paulus menganalogikan, songon on ma hita nuaeng na adong dison, nang pe punguan Raja Togatorop, boru, bere, ibebere, hamu nuaeng angka damang dohot dainang. Tapi di sini banyak talenta ini. Di sini ada karunia-karunia yang berbeda. Adong do dison malo marhata, sudah pasti itu. Alai adong do na so apala malo ibana songon parhata i. Alai sai dipatangi-tangi, dipaihut-ihut jala diantusi rumangna, nonor dohot tirket-tirketna diantusi ibana, dia tahu itu. Walau dia bukan pelaku. Tapi ada yang menjadi pelaku, yang bisa bertutur sapa, marumpasa, mangkatahon i, mansai nunur denggan sude ada. Adong nangkaning malo marende, adong song leaderta, adong sintuanta, sude marragam angka amang angka inang. Paulus mengibaratkan itu bahwa kita semua ini adalah tubuh Kristus dari latar belakang gereja yang berbeda, dari denominasi gereja yang berbeda, tetapi hanya satu Tuhan yang dipuji, hanya satu Tuhan yang disembah dan diikat di dalam kasih, holong na sian Debata. I do asa didok si Paulus di Rom 12 ayat 4 i, umpamana torop do ruas di dagingta, alai ndada saulaon ruas i sude. Tangan akan berlaku seperti tangan, kaki akan berlaku seperti kaki. Pikiran, mata, telinga, semuanya itu memiliki tugas masing-masing. Tetapi walaupun itu berbeda tugas masing-masing, tidak boleh dipisahkan antara satu dengan yang lain. Boha ma molo dohonon ni tanganhon, ndang olo be on manaruhon sipanganon tu simangkudaphon. Loja au manaruhon sipanganon i tu simangkudap i. Kotor ninna ibana, rotak tanganki, loja au. Manang didok simanjojakhon, saya tidak mau lagi melangkahkan kakiku ke depan. Capek aku melangkahkan itu. Tertumpu kepadaku semua berat badan itu. Apa yang terjadi, amang dan inang? Ndang holan tangan on na marsahit, ndang holan simanjojak i na marsahit, tetapi semua anggota tubuh itu menjadi sakit. Itu sebabnya Paulus juga mengatakan, jika seorang di sana menangis, maka di situ juga akan menangis. Jika di sudut sana ada orang bergembira, maka di sini juga ia ikut bergembira, karena engkau adalah satu tubuh di dalam Kristus. Molo hona gotil tanganhon, hansit marmudari, ise do pamalumhon on? Tong do na manggotil i do pamalumhon on. Dibuat ma obat merah, dibuat ma betadin, huoleshon ma tuson. Hape on do nangkaning mambahen hansit on, alai laos on do tong mangurupi asa malum on. Itulah tubuh. I do pamatang i. Mansai arga situtu do i. Tidak bisa dicerai-beraikan, Bapak, Ibu, dan saudara-saudari. Alai aha ma na masa, angka damang dohot dainang na hinaholongan, di parngoluan siganup ari, ya. Boi do jumpang parbolat-bolaton ate. Boi do jumpang parbadaan. Boi do jumpang na so masiantusan. Alani i do angka damang dohot dainang didok turpuk on, di dalam bahasa Batak itu sungguh indah sekali. Molo tarbahen. Ini bukan suatu paksaan, tetapi sebuah ajakan kepada kita semua. Molo tarbahen intap na tarpatupa hamu. Paulus melihat bahwa tidak ada seorang pun yang sempurna. Tidak ada yang mampu mengatakan, "Saya mampu melakukan itu dengan begitu baik." Ndang adong i, angka amang inang. Ai na masitungkol-tungkolon do, na masiurupan do. I do asa molo tajaha di bagasan turpuk on satu bindu itu, ingkon ganup do masitumpahan, masitangiangan, ingkon ganup do masipaolo-oloan, asa ingkon jumpang ma di hita tolu hal marhite parpunguanta sadari on. Tapaholang ma dirinta sian na masitanggingan. Taboto do amang inang masitanggingan? Tarik-menarik. Boi do masitanggingan ala merasa lebih mampu, dumenggan na hupingkiri on. Boi do songon i, dumenggan do i, boi. Alai ingkon sada do panatapan tahamonangkon na dumenggan. Alani i molo masa do masitanggingan, boi do gabe rumpak, boi do gabe sega. Alai naeng tarida ma, tabolongkon ma na masitanggingan i gabe masitangiangan. Dekat-dekat ya. Mari kita buang na masitanggingan, alai tapangolu ma na masitangiangan. Na paduahon i ma, sai olo ma hita paholangkon dohot mambolongkon na masian Tuhan. Masian Tuhan. Molo masian Tuhan, saling memukul, Bapak Ibu, saudara-saudara. Tetapi bisa saling memukul itu dalam perkataan, dalam kalimat, dalam tutur sapa. Tetapi orang yang hidup di dalam firman Tuhan, mangolu di bagasan holong, mari kita buang na masian Tuhan, alai tapangolu ma roha na masiantusan. Masian Tuhan tabolongkon, alai na masiantusan, saling mengerti dan memahami kita tumbuhkan. Lalu yang ketiga, tabolongkon ma sikap na masiharatan. Ai boi do gabe masiharatan hita marhite angka WA nuaeng on ate, angka damang dohot dainang. Ai boi do hundul denggan songon on, ndang mangkatai tu siamun dohot siambirang, alai handphone marbadai. Handphone marbadai. Satongkin-satongkin nga adong donganta live. Satongkin-satongkin nga adong donganta mambaen disi sada pangkataion na mambaen sinisme dohot angka na asing. Boha do asa boi i menyejukkan hati, WA grup itu menjadi berkat di dalam kelompok, di dalam grup kita. Tabolongkon ma na masiharatan, alai kita tumbuhkan sikap masiharaan. Molo didok masiharaan, saling memanggil. Mari saudara-saudara, engkau memiliki keterbatasan, saya juga memiliki keterbatasan. Saya memiliki ketidaksempurnaan, saudara juga memiliki ketidaksempurnaan. I do asa didok di turpuk on, angka amanami dohot inanami, molo tarbahen intap na tarpatupa hamu, tiop hamu ma dame. Mari pegang damai itu. Di hata Indonesia, hidup dalam perdamaian. Pertanyaannya, Bapak Ibu, saudara-saudara, siapakah orang-orang pendamai? Dalam Matius pasal 5 ayat 9, kalau tidak salah, ayat 9 dikatakan, "Berbahagialah orang yang membawa damai, karena mereka akan disebut anak-anak Allah." Martua ma siboan dame, ai di nasida do, manang goaron do nasida anak ni Debata. Pertanyaan yang berikut, siapakah pembawa damai? Alusna marhite turpuk nangkaningan i di Matius 5 i, pembawa damai adalah anak-anak Allah. Tapahusor ma muse, siapakah anak-anak Allah? Maka jawabannya adalah pembawa damai. Holan i do angka damang dohot dainang. Sederhana sekali. Ise do anak ni Debata? Siboan dame. Ise do siboan dame? Anak ni Debata. Molo tagoari hita anak ni Debata, antong siboan dame do ahu. Molo siboan dame do ahu, antong anak ni Debata do ahu. Molo anak ni Debata do ahu, siboan dame do ahu. Molo siboan dame do ahu, anak ni Debata do ahu. Begitu saja berulang-ulang. Kita pahami secara sederhana bahwa pelaku kasih itu adalah yang berani menyebut dirinya anak Allah. Maka yang berani menyebut dirinya anak Allah, maka dia juga harus mampu menjadi pendamai. Mangolu di bagasan dame. Tu ise angka damang dohot dainang? Kepada siapakah itu damai ditunjukkan? Apakah hanya kepada kumpulan Toga Torop, boru, bere, ibebere, Bogor, Cibinong ini? Apakah hanya kepada keluarga dekatku? Apakah hanya kepada istriku, kepada suamiku? Apakah kepada anak-anakku saja? Firman Tuhan berkata, kepada semua orang. Tu sude jolma do angka amang, angka inang. Yesus adalah Anak Allah yang menjadi kasih di dalam kehidupan kita. Kasih itu berarti bahwa saya mau berkorban bagi orang lain. Yesus yang tersalib di Golgata, mati berkorban untuk kita, adalah patron ukuran dari kasih yang nyata. Molo barani do hamu amang inang, adong sahalak psikolog mandok songon on, on ma na parpudi. Nah, 15 menit nai pas 10.30, baen nangkin jadwal on. Do kan? Nga sering hudokkon on. Molo psikolog i didok songon on, molo naung marhasohotan ho 15 taon, 25 taon, 30 taon, 35 taon, ya, luar biasa itu. Sampai 35, bahkan ada yang 50 tahun, ya. Jangan pernah lupakan yang tiga hal ini. Yang pertama, walaupun suamimu baru 5 menit berangkat dari rumah bekerja, hai istri atau hai suami, pas boi mang-WA, pas adong di parkir manang sadihari, pintor baen ma na parjolo, "I love you." Didok ibana, ndang holan di tingki marhamlet-hamlet sidohononmu i, tetapi di dalam usia pernikahan 15, 20, 25, katakanlah, "I love you." Lalu yang kedua, dokkon ma muse, WA ma muse ibana, dung adong satonga jom nai, manang adong kesempatan, unang palelengku, baen ma disi, "I miss you." Ai aha do nai maksudna? Tompu ro i ate, "I miss you." Alai didok psikolog i muse songon on. Entah berapa kali pun engkau katakan, "I love you, I miss you, I miss you, I love you, I love you, I miss you," nggak ada gunanya. Kalau yang ketiga ini tidak engkau lakukan, tidak engkau aktualisasikan, yang ketiga apa? Aha ma angka amang inang, di bagasan roham, aha ma? I love you, I miss you. Na patoluhon on i ma, I help you. Aku menolong engkau. Aku menolong engkau. Alani holan hata do molo didokkon ho, "I love you, I miss you, aku mencintaimu, aku rindu kepadamu," jika tidak sampai kepada yang ketiga, yaitu aku menolong engkau, sama dengan aku berkorban untuk engkau. I do sintongna na mangolu di bagasan holong. Molo turpuk on hudok borat do, boasa? Ala didok tu sude halak. Alai na boi do taulahon i, molo parjolo di rumah tangga, masihaholongan amanta dohot inanta, amanta inanta tu ianakhon, punguan tu punguan, alai naeng tarida ma gabe pasupasu hamu amang inang, tu humaliangmuna, punguan Raja Togatorop, boru, bere, ibebere, Bogor Cibinong on, kalau mau menjadi berkat, berarti ia harus terus melekat di dalam Kristus. Tidak boleh tidak melekat. Tarida do hau sian parbuena. Tarida ma punguan Togatorop, Raja Togatorop, boru, bere, ibebere on marparbue na denggan, ala melekat satu pokok dengan sumber kehidupan pengasih itu, yaitu Yesus Kristus. Gabe sai marparbue ma hamu angka amang inang, marparbuehon na denggan. Gabe sai ngolu na masiantusan ma hamu, ngolu na masitangiangan ma hamu, ngolu na masiharaan ma hamu, ndada ngolu na masitanggingan, masiantuhan, masiharatan, alai ngolu na masihaholongan. Tuhanta ma mamasumasu hamu angka amang inang, diramoti ma ulaonta sadari on, sian mamuhai sahat tu na mangujungi di bagasan dame dohot las ni roha. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma rohanami di Ho Tuhan, ala mansai bagas do na pinatupam di ngolunami, asa boi tolhas hami tu inganan on, marpungu, marsomba, marminggu, mandok mauliate, lumobi hatam mangajarhon hami asa masihaholongan tu saluhut jolma, ndada holan tu dirinami, tu dongannami, tu keluarganami, tu na solhot dohot hami. Alai secara universal do hatam on naeng marbungaran di ngolu ni punguan Raja Togatorop, boru, bere, ibebere, Bogor Cibinong na humaliangna, gabe pasupasu hami saluhutna. Alani i pangke ma angka amanami, inanami on gabe pasupasu, siboan las ni roha, manghatindanghon Kristus di bagasan ngolu nasida. Asa molo barani nasida mangolu di bagasan pardamean tu sude halak, jala molo barani punguan on mandok, sai masihaholongan nasida, sai masitumpahan nasida, gabe asa pasupasu tu sude jolma. Naung ditumpahi Ho do nasida Tuhan, naung dihaholongi Ho do angka amanami dohot inanami on, naung diparsahalai Ho do nasida marhite Tondim, asa gabe margogo nasida patupahon na dumenggan di tongatonga ni ngolu, di perkeluargaan, di punguan, di bangso dohot negaranami. Pinuji pinasangap ma Ho, jala mauliate ma hupasahat hami, ala dilehon Ho Anakmu na sasada i, ala ni holong ni roham, gabe taronjar hami laho patupahon holong ni roha tu sude jolma di sandok portibi on. Sai dongani ma ulaon sadari on, mardonganhon Ho ma angka amanami, inanami, patupahon pamujion di bagasan goarmu, manumpahi di bagasan las ni roha, dohot mamillit angka pengurus na imbaru, na biar mida Jahowa, na ringgas, na benget, na serep, jala na sai mangula ulaon di bagasan holong ni roham. Marhite Jesus siongkop hami, mauliate rohanami di Ho. Amen. Tapasahat ma peleanta tu Debata, marende ma hita Buku Ende 767, songon aek na mabaor damena. Sai mabaor asi ni rohana di rohangku. Sai mabaor asi ni rohana, sai mabaor asi ni rohana, sai mabaor asi ni rohana di rohangku. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhanta. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. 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 Menyenangkan mu, senangkan mu, hanya itu kerinduanku. Menyenangkan mu, senangkan hatimu, hanya itu kerinduanku. Kita akan mengundang ketua panitia untuk menyampaikan sepatah dua patah kata sebagai sambutan untuk memulai acara partangiangan bona taon Raja Togatorop boru bere ibebere Bogor Cibinong. Pinasahat ma tu nasida. Syalom. Horas. Mauliate. Makasih kepada MC kami. Tak kenal maka tak sayang, seperti kata Amang Pendeta tadi. Perkenalkan, saya M. Togatorop, Istri na boru ni raja i, boru Nainggolan, sada do di hami boru, i ma si Marsya, jadi panggoaranku Bapak si Marsya. Parjolo ma mauliate tu Tuhanta Debata, iba na boi hita marpungu dison, iba na laho paturehon acara partangiangan bona taon Togatorop Bogor Cibinong dohot na humaliangna, i ma bere dohot ibebere. Tu amang pandita nami, mauliate di amang, di angka sude hata na boi ditangihon hami, na laho bahenon nami tu ngolu nami sadari. Juga kepada punguan yang sudah memilih saya sebagai ketua panitia, kepada penasehat Togatorop, ketua BPH Togatorop, kami ucapkan terima kasih. Sama kami ucapkan juga terima kasih kepada rekan-rekan panitia yang sudah bekerja keras siang malam. Kebetulan kami ketua, apa, panitia pelaksana bona taon ini sifatnya online. Jadi kami lebih banyak rapat secara online untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan, dalam arti kata mencegah COVID. Juga terima kasih kami ucapkan kepada dongan tubu, bere ibebere yang sudah berkumpul di sini, meluangkan waktu untuk mengikuti acara bona taon yang memang sudah 3 tahun ini. Baru inilah kita mulai berkumpul kembali. Inilah kondisi kita bona taon. Diharapkan di tahun-tahun yang akan datang kita tetap bisa marbona taon. Mudah-mudahan pandemi berakhir. Sekali lagi selamat datang di bona taon partangiangan Togatorop Bogor Cibinong dohot humaliangna. Semoga ini momen bona taon untuk mempersatu kita, punguan Togatorop Bogor Cibinong. Seperti yang disampaikan oleh amang pandita nami, marilah kita saling mengasihi, saling mendukung, hidup damai bersama sesama kita, terutama Togatorop khususnya. Mauliate. Mauliate ma, puji Tuhan. Sekarang perkenalan anggota baru. Ada tujuh anggota baru yang kami dengar tadi. Perkenalkan, saya Rio Siboro. Ini istriku boru Sitanggang, mamaku Simatupang, bapakku di belakang Siboro. Sudah pasti Siboro lah. Siapa tahu tuh. Di mana tinggalnya sekarang? Kami tinggal di Bantarjati, Bogor Kota. Puji Tuhan. Tepuk tangan lah dulu sama Siboro. Mantap. Horas. Perkenalkan, nama saya Pentus Simatupang Togatorop. Istri saya boru Marbun Banjarnahor. Bapak saya A. Simatupang dan kami tinggal di Pemda. Ya, terima kasih. Tepuk tangan untuk A. Simatupang. Hulahula i. Horas, nama saya Andreas Togatorop, istri boru Silitonga, kami tinggal di Gunung Batu. Puji Tuhan. Hai ma hamu jo. Bagi hamu hai parcel i. Liat hamu langsung asa itiop. Unang loja hamu maniop. Ah, unang lupa non da. Bagi-bagi langsung. Sada be, sada keluarga. Ah, ambil lagi. Iya. Iya, oke. Berhenti dulu, udah. Oke. Baik, hamu ma. Abang. Mauliate di protokol nami. Hupatandahon hami ma jo diri nami. Au ma na margoar Pakmo Pasaribu, boru ni raja i, boru Gultom, sian Tarutung, ia inang pangintubu Simatupang Togatorop, sian Tarutung. Jadi hami masuk ma bere di punguanta on. Di hulahula nami mauliate ma, tolu ma dakdanak dibasabasahon Tuhanta tu hami, na umbalga marumur 22 taon, 27 taon, nomor 2 22 taon, siampudan marumur 12 taon. Hami tinggal di perumahan Ciomas Permai, Blok C7, nomor 12, Bogor. Mauliate ma di hulahula nami dohot hita na pungu dison. Mauliate. Mauliate ma, Bang. Jadi annon Belum tentu diterima jadi anggota. Tergantung saya juga. Ale, baen pe 1000 i, baen pe 1000 i. Nanti tergantung berapa le anunya, sumbangannya ke punguan. Itu aja kok. Nggak ada yang lain. Taruh kamu, Mak. Horas. Salom. Mauliate ma tutu di angka hulahula. Marperkenalhon diri ma hami. Au ma Albinus Sigalingging, boru ni raja i, boru Togatorop. Tolu ma dakdanak di hami, tinggal di perumahan Cipto, Cilebut. Mauliate ma di hulahula i. Stok lama do hami Keluaran Baru. Mauliate ma. Baen na stok lama i, ingkon godang do sumbanganna ate. Alai stok lama. Olo, mauliate. Lanjut. Shalom. Nama saya Marcel Edward Putra Situmorang, istri boru Togatorop, tinggal di Pabuaran Cibinong. Nga tamba pasukan hape. Mauliate, puji Tuhan. Tepuk tangan untuk boru. Boru ni hulahula i. Lanjut. Horas ma di hita saluhutna. Perkenalkan, namaku Henry Pansito Panjaitan, au mangalap boru Togatorop, inang pangitubu boru Sitorus, inang simatua boru Sibuea. Saonari hami tinggal di perumahan Graha Puspasari 2, Keranggan. Mauliate. Puji Tuhan, tepuk tangan yang meriah. Lanjut. Terakhir ini. Horas ma di hita saluhutna. Ya, hami, ima au, R. Sitio, na hualap i boru ni raja i, borumuna, boru Togatorop. Jadi tinggal nami di Tonjong Tajur Halang. Molo nunga dakdanak di hami nunga tolu, jadi nunga hot be angka pasupasumuna angka hulahula i. Mauliate ma, horas. Ole, puji Tuhan. Mauliate ma di Tuhanta. Ndang hutimpuk songon pitu hal. 80 tahun paihutihut punguan on. Boi dope hape hubereng hamu sude. Agia angka na sibalga kantong sude. Jadi mauliate ma di Tuhanta, songon jamita ni pandita i ma nangkiningan, marsiantusan hita, marsileanan roha, saling membantu. Tidak ada yang lain dari itu usaha kita untuk hidup bersama. Selamat datang ma, hujangkon hami ma hamu gabe punguan ni Togatorop boru berena dohot Cibinong dohot na sekitarna. Puji Tuhan. Tepuk tangan. Tepuk tangan semua. Jadi pinangido dohot hormat mengucapkan selamat tahun baru sian horong ni boru, bere, ibebere sekaligus. Jadi parjolo, tadok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa ala asi dohot holong ni rohana di hita ganup. Tarbaen hita marhahipasan ro tu bagas na martua on, tu gedung on, i ma na mambaen sada partangiangan hita mambuka bona taon di taon 2023 on, sekaligus flashback ke belakang, selamat hari Natal dan tahun baru yang lalu, karena tidak ada pertemuan-pertemuan secara resmi. Jadi dohonon nami ma tu hamu angka hulahula nami, selamat hari Natal dohot tahun baru nami ma tu hamu sude angka hulahula nami. Tadok ma sekaligus selamat hari Natal. Selamat Natal, selamat tahun baru. Mangihuthon muse di bona taon on, di hamu amang inang tulang nami, on ma hami angka borumuna, di sude punguanta, nang songon i boru bere, Punguanta na balga i, patorop, boru, bere, Bogor, Cibinong, di sude ulaonta sahali nai dohononnami, siap membackup segala kegiatan-kegiatan patorop seutuhnya. Baik tenaga, sedapat mungkin dana yang bisa kita berikan. Jadi sahali nai dohononnami, horas ma hamu, dipasupasu Tuhan ma hamu hulahulanami, tangiangkon hami ma, hamu ma hami angka borumuna, boru beremuna, asa tong hita sisada ulaon sahat tu joloan on. Songon i ma hata sian ahu, mungkin ada hata tambahan. Ndang pola tambahi be, mauliate ma, puji Tuhan. Horas ma, horas ma di hamu. Horas ma di hita sude. Selanjutnya kita mengundang natuatuanami, hulahulanami, tong ma songon hami sinangkiningan i ra, molo berkenan, boi jongjong dison rupani rap. Jadi pinasahat ma tu hulahulanami. Jadi songon na manjolo i, sian hata sian hami wilayah Cibinong ate, punguan Cibinong. Jadi na merasa Togatorop tu jolo ma hita, asa marnatampak hita dohot di angka pamoruonta nang songon i bere ibeberenta na adong di punguan Patorop Bogor Cibinong. Jadi mauliate ma di Tuhanta, songon i ma di hita saluhutna punguan Patorop Bogor Cibinong, dison na jongjong hami sian hulahulamuna dohot sian tulangmuna. Na parjolo tongtong mandok mauliate ma hami tu amang panditanami, amang pandita Nainggolan. Nunga sahat be hami tu hami saluhutna nangkining barita na uli, songon subtema ni bona taonta di satingki on, i ma hidup dalam perdamaian. Jadi na parjolo tutu, pasahatonnami ma selamat tahun baru dohot Natal di tahun 2022. Jadi songon i ma sian hami Togatorop, hulahulamuna. Puji Tuhan. Jadi saulak nai, selamat tahun baru ma pasahatonnami tu hita saluhutna. Selamat tahun baru ma di hamu tong. Jadi mauliate ma di Tuhanta, nang songon i denggan do sude di ulaonta, tarlumobi ma nangkin di acara ibadatta. Jadi tung songon on pe di hami na jongjong dison di angka uduran ni hulahulamuna. Pos ma rohamuna sian hami hulahulamuna, tongtong do hita di sada tangiang, di sada las ni roha tu joloan on. Songon ni hata ni amang pandita nangkining, unang masiranggingan, alai masitangiangan ma hita. Unang masiranggongan, alai, aha nangkin amang boru Pasaribu, mus masiranggongan. Saling mencintai. Saling mencintai, puji Tuhan. Jadi tarsongon i ma jo hata sian hami hulahulamuna, hatangkon, hata tambahan dipasahat ma tu ketua i, nang songon i nang tu penasehat. Botima. Sada hata ma hita ompung, mauliate ma di Tuhan. Jadi tarsongon i ma hata sian hami hulahulamuna. Botima. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna punguan Raja Togatorop boru bere ibebere Bogor Cibinong na humaliangna. Di bagasan tingki on mandok mauliate hita tu Debata, i ma naung dipatolhas hita sian taon 2022 sahat tu taon 2023 on. Di las ni rohanta i tapuji Debata marhitehite kebaktian naung tapatupa. Laos digohi ma di bagasan sadari on, dison dipatupa hami tudutudu ni sipanganon. Asi ma roha ni Amanta Debata, lam tambai ma angka pasupasu, tarlumobi ma di hamuna tulangnami dohot hulahulanami, nang di hami parboruonmuna saluhutna. Asa dohot ni situatua ma dohonon, tintin na tinopa, golanggolang pangarahutna. Tung otik so sadia na hupasahat hami tu hamuna rajanami, sai godang ma pinasuna. Dos do nangkokna dohot tuatna di hamu boru berenami, apala luhut do angka pinomparmuna pahompunami. Songonari pe ro ma hami hulahulamuna mangalean dengke sibuludu, dengke na mokmok, dengke na tio, hatahon damang ma. Mauliate ma, matoto. Jadi dison ro do hami hulahulamuna, tulangmuna, mamboan dengke siudurudur, asa marudurudur ma borunami, boru Togatorop tu dolok tu toruan. dengke tio, asa tio ma angka pansamotan di hamuna, dengke sahat, asa sahat ma hamu tu parhorasan, sahat ma tu panggabean. Songon i ma. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, sai sahat ma hamu sude tu parhorasan, sude tu panggabean. I ma tutu. Jalan ma, jalan hamu, jalan hamu, jalan hamu. Mauliate, puji Tuhan. Semuanya kami serahkan kepada Tuhan, guna hormat dan kemuliaan bagi nama Tuhan. Tuhan, makanan minuman sebelum kami jamah, Engkau kuduskan melalui sabda-Mu. Tuhan, kami sambut berkat ini dalam nama Bapa, yaitu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Anak kasianku, buha bajumu. Tung burju-burju ma ho tombingku na marsikola i. Anggiat do amang siboan goar di damang inang on. Burjuhon ma amang hasianku. Unang ihuthon i na medang-edang i. So tung las gabe tarjoluk ho amang di haposon i. Sarihononmu do jadi amangmon nang dohot inangmon. Burjuhon ma amang, o tondingku. Tung hansit do na so marsikola i songon amangmon. Anggo mamilai sahat tu 10, hurang do di antusan. Burjuhon ma amang, burjuhon tondingku. Anggiat taruli ho amang di ngolumi sogot haduan. Anggiat taruli ho amang di ngolumi sogot nang haduan. Unang ihuthon i na medang-edang i. So tung las gabe tarjoluk ho amang di haposon i. Sarihononmu do jadi amangmon nang dohot inangmon. Burjuhon ma amang, o tondingku. Anggiat taruli Ho Amang di ngolumi sogot haduan. Anggiat taruli Ho Amang di ngolumi sogot haduan. Haholongi nang di parsangapi nang di asa martua ho. Hamu anakhonku, anak nang borungku, bege jo huhatahon tangi parange manang sadihari uju di ngoluna na so tu palupahon hasangapon inang i. Hansit di taon i di na humongkop on sian haetehonmi tu na magodang. So diboto sapa mangalele anggukmu. Nang na dia mohop tu pasandon dia e. Uju di ngoluna ragam di bagasan laut, di na patarushon ho mudar na do ngolu. Molo mate i annon so marlaba sumolsol. Haholongi nang di parsangapi nang di asa martua ho. Asa martua ho amang. Ingkon haholonganmu natorasmu. Hansit di taon i di na humongkop on sian haetehonmi tu na magodang. So diboto sapa mangalele anggukmu. Nang na dia Dangdang di bagasan laut, tu na patarushon ho. Muda na adong ngolu. Molo mate i annon, so marlaba sumolsol. Haholongi nang di, parsangapi nang di, asa martua ho. Haholongi nang di, parsangapi nang di, asa martua ho. Asa sonang roha, asa sonang roha, laho mangula sasude angka ulaon siganup ari. Molo sabar ho jala burju-burju ho laho mangula angka siulaonmi. Tangkas hamu sonang mampu sasude angka na pinarsinta ni rohami. Denggan ma nang parngoluanmu jala sonang ma nang pingkiranmu so hariboriboan i. Jala tutu unang ginjang roha, unang maleas roha marnida jolma na mauas na male. Dos do na kona dalan, dos do na tuat na anggo di parngoluan on. Molo sinuan hasang, hasang do na tubu. Molo sinuan na doa, polisi do na ro. Molo sinuan na denggan, sai na denggan do na ro. Molo sinuan na roa, sai na roa do na ro. Dibahen i, ula ma angka na denggan jala sai urupi angka jolma na mauas na male dohot na loja na gale. Asa ringgas sude, asa ringgas sude, ai on do di halomoan ni Tuhan i. Paes sulim na ia ma. Jago tahe ma. Molo sabar ho jala burju-burju ho mangula angka siulaonmi. Ndang tagam so dapot musa sude angka na pinarsinta ni rohami. Denggan ma nang parngoluanmu jala sonang ma nang pingkiranmu so hariboriboan i. Jala tutu unang ginjang roha, unang maleas roha marnida jolma na mauas na male. Dos do na kona jala dos do na tuat na anggo di parngoluan on. Molo sinuan hasang, hasang do na tubu. Molo sinuan gadong, gadong do na tubu. Molo sinuan na denggan, sai na denggan do na ro. Molo sinuan na roa, sai na roa do na ro. Dibahen i, ula ma angka na denggan jala sai urupi angka jolma na mauas na male dohot na loja na gale. Dibahen i, ula ma angka na denggan jala sai urupi angka jolma na mauas na male dohot na loja na gale. Asa ringgas sude, asa ringgas sude, ai on do di halomoan ni Tuhan i. Asa ringgas sude, asa ringgas sude, ai on do di halomoan ni Tuhan i. Keluarga Togatorop boru Tapea dari pomparan ni ama ni Batu Holing. Pinangido ma dohot hormat tu ketua nami, ketua punguan, laho mangalehon kata sambutan. Horas ma di hita. Horas. Pertama, kita mengucapkan syukur pada Tuhan karena berkat dan kasih-Nya kita dapat berkumpul di tempat ini, melaksanakan Partangiangan Bona Taon 2023, Punguan Togatorop Bogor Cibinong, boru, bere dohot ibebere. Kita bisa melewati masa pandemi dari tahun 2020 sampai 2022. Kita dapat melewati dengan sehat dan dapat berkumpul di tempat ini dengan sehat. Kami mengucapkan terima kasih kepada pendeta walaupun sudah meninggalkan tempat, dan kepada para agenda, Sintua Sianturi, dan kepada Kevin Manullang yang sudah mempersembahkan pujian kepada Tuhan. Sungguh ibadah yang indah pada hari ini. Kami tidak lupa mengucapkan terima kasih kepada panitia Bona Taon yang sudah memberikan waktu, tenaga, materi agar berjalannya Bona Taon ini dengan baik. Dan kami tidak lupa juga mengucapkan terima kasih kepada para donatur yang memberikan perhatiannya kepada kami. Kami berharap pesta Bona Taon kita kali ini menjadi awal yang indah, awal yang baik untuk punguan kita, Punguan Togatorop Bogor Cibinong, boru, bere dohot ibebere ke depannya menjadi lebih baik lagi. Pada saat ini juga izinkan kami untuk memberikan pertanggungjawaban kepengurusan kami dari tahun 2020 sampai dengan 2023 yang kami terima di Pesta Bona Taon 2020 di Puncak. Beberapa kegiatan yang kami sudah lakukan, baik kegiatan sukacita, pernikahan atau kelahiran anak pertama, kegiatan abot ni roha, meninggal dunia dan sakit, dan kami juga sudah melaksanakan bantuan kepada keluarga yang terdampak pandemi Covid dan lain sebagainya. Kami memohon maaf kepada semua ruas punguan, kepada paniroi kami, karena kami belum bisa memberikan yang terbaik buat punguan. Baik itu disebabkan oleh pandemi Covid-19 dan kemampuan kami, keterbatasan kami sebagai pengurus. Ai ramba ni naposo do hami tubuan lata, halak naposo do hami ndang huboto marhata. Jadi, pada kesempatan ini juga kami melaporkan keuangan daripada punguan kita. Untuk itu kami meminta kepada bendahara untuk menyampaikan laporan keuangan yang terakhir. Syalom. Selamat siang, ito, eda, amang, opung, kakak, adik, semua yang sudah berkumpul di ruangan ini. Semoga suasana sukacita semakin melekat di hati kita. Selamat menikmati minuman maupun makanan yang sudah tersedia. Baik, untuk tidak berpanjang lebar, saya akan menjelaskan mengenai laporan keuangan Februari 2022 sampai dengan 2023. Berhubung karena tidak ada pertemuan, jadi hanya selembar saja. Dimulai dari bulan Desember, saldo awal 20.608.000, dan iurannya juga cuma 1.160.000, serta pengeluaran ada di sini tertera, sehingga saldo yang saat ini, saldo yang sampai hari ini ada 19.028.000. Itu belum terpakai, itu belum terhitung karena sudah terpakai beberapa juta rupiah untuk Bona Taon ini. Demikian, mungkin ada pertanyaan, saya siap menjawab. Tidak ada? Baik, terima kasih. Jadi untuk dipinangido tu pengurus, sude pengurus, tu Bapa Riko, Bapa Ririn, tu jolo ma hita, tu Sintua H. Sianturi, tu jolo ma hita asa inilah pertanggungjawaban kita periode 2020-2023 yang berakhir pada hari ini. Jadilah inilah BPH, memang ada beberapa lagi pengurus yang tidak bisa kita sebutkan satu-satu karena jujur kami keterbatasan dikarenakan batasan pertemuan. Jika memang pengurus tidak banyak berperan, kami sekali lagi mohon maaf. Ataki ya tambah. Jadi, karena saat ini sudah selesainya masa kepengurusan kami, kami berharap kepada semua ruas punguan Togatorop, Bogor, Cibinong, boru, bere dohot ibebere, dohot paniroi, agar dapat menerima pertanggungjawaban kami dan bisa dipakai oleh kepengurusan yang selanjutnya. Songon hata ni natuatua ma dohonon nami, paupau hudali, pagopago tarugi. Na tading taulahi, na segat tapauli. Eme sitaban tua ma palinggoman siboru, Debata do na martua, sude ma hita ruas di punguan Togatorop, Bogor, Cibinong, boru, bere dohot ibebere diparorot. Ima tutu. Songon i ma atas sambutan sian hami pengurus dohot sekaligus pertanggungjawaban pengurusan 2020 sahat tu 2023 on. Mauliate ma. Jadi pas do songon nidok muna i, dari kita untuk kita. Hamu nuaeng selesai pertanggungjawabanmu, aha pe parsiajaran hujalo hami nuaeng dohot denggan. Alai songon na taboto, boha pe pengurus on tong do, ai dope taon piga, piga taon? 3 taon. 3 taon pe. Jadi tong do papa si Rebecca, si Rebecca man, anu, udah. Hujalo hami ma jo on. Jadi on ma pertanggungjawaban nami. Jadi saonari hamu demisioner ma jo. Jadi mulai on demisioner ma hamu, hami ma annon na manton tu na mangihut. Songon i ma sian hami natuatua ni Togatorop, Bogor, Cibinong. Jadi, habis manortor annon hulahula dohot boru, disi pe annon adong pemilihan pengurus baru ate, Ompung. Jadi asa taboto hian. Unang be hita marsira, saleleng di tano on. Haholongi ma hami, songon ahu manghaholongi ho, ale hasuna. Ai nunga hujolo ho, ai nunga hupillit ho. Ingkon ho ma donganku ito, dongan matua. Luar biasa. Suatu kenyataan memang, tangiang nami di hamu angka dongan Togatorop dohot boru nami. Sai sahat ma umur 80 taon songon ahu, boi songon on. Jala memang ndang hea hami sirang molo laho tu dia. Jadi pande nami. Gabe amang, gabe. Parindahan na suksuk, palopan na tabo. Angginkon manogot paturuhon botoari. Dison jongjong do hami panitia bona taon dohot pengurus Bogor, pengurus punguan Togatorop Bogor Cibinong, boru, bere dohot ibebere. Naeng manortor ma hami. Sianjur mula-mula, Sianjur Mula Tompa. Mula na uli, mula na denggan. Baen damang ma gondang mula-mula i. Mauliate ma damang, dung dibaen hamu gondang mula-mula i. Saonari naeng marsomba hami tu Tuhan, tu Tuhan. Baen hamu ma gondang somba-somba. Mauliate ma damang, saonari naeng mangaliat ma hami, asa liat tu parhorasan, liat tu panggabean. Baen damang ma gondang liat-liat i. Gabe. Jadi saonari naeng ro ma ruas ni punguan tu hami pengurus dohot panitia bona taon. Jalo gondang ma hami na somal tusi. Baen ma. Ro ma hita, ro ma hita. Asa jongjong ma hita. Ro ma hita, ro ma hita. I do. Jongjong ma hita sude, jongjong. I do. Ris ma hamu, ris. Godang-godang kan kamu. Ris ma hamu, ris, ris ma hamu. I do. Dah. Ro tulangta. On nama hita. Ro ma hita, ro ma hita. I do. Boi do dua hali, boi do dua hali. Diulakhon, diulakhon. I do. pande nami. Nunga manortor ma hami. Jadi baen hamu ma gondang sitiotio dohot hasahatanna, padomu dohot hasahatanna. Gabe raja nami. Horas! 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 Kita kasih tepuk tangan yang meriah untuk Calvin Simanula. Ngolu ni anakmon di parjalananmon. Ua do sude na satolap di gogok i, na sipu do inang ingkon sisongon on. Sugari ma adong di damang i, tarsongon on sitaononmi anakkonmon. Sosoli ho amang. Ro ma hita ro. Sosoli ho inang. Bagian i do dainang, bagian lambung i. Pos ma rohami ale inang, na uli lagu, ai ndang na lupa tu ho dainangku. Bagian i do dainang loman dongani anakmon, asa horas jala jumpang na jinala. Ganjang ma umurmi jala hipas ma ho amang, tangiangkon au di parjalananmon. Ganjang ma umurmi jala hipas ma ho amang, tangiangkon au di parjalananmon. Sugari ma adong di damang i, tarsongon on sitaononmi anakkonmon. Ndang husosoli ho amang, ndang husosoli ho inang, bagian i do dainang, bagian lambung i. Pos ma rohami ale inang, na uli lagu, ai ndang na lupa tu ho dainangku. Bagian i do dainang. Jadi ala naeng manortor ma hami sian horong ni hulahula, asa mangarade hamuna raja ni pamoruonnami, laho manabenabe dohot laho manawer hami annon. Laos dung sae annon i, laos rap ma hita manortor dison, ro ma hami laho manabenabe hamuna raja ni pamoruonnami. Tarsongon i ma acarana. Jadi na malo nami. Gabe raja nami. On ma hami na mardongan tubu di pomparan ni Togatorop na adong di Bogor on. 3 taon ma tutu na so adong parsaoran ala ni Covid. Alai mauliate ma di Tuhanta. Hipas do hita hami mandalani taon na imbaru, taon 2023 on. Alani na malo nami, nangkaning nunga dijou panitia dohot pengurus tua ni gondang di hami na marhahamaranggi na marhula boru. Ndang pola be ulahanku i na malo nami. Asa na parjolo pangidoannami, Sianjur Mulamula, Sianjur Mulatompa, di atas ni Tao Toba. Baen damang ma gondang mulamula, laos padomu ma tu gondang sombasomba. Nunga dibaen ho na malo nami gondang mulamula laos dipadomu ho tu gondang sombasomba. Naeng mangaliat ma hami asa liat parhorasan, liat panggabean di tongatonga ni punguannami Patorop na adong di Bogor on. Naeng padenggal tangan ma hami na malo nami. Baen damang ma gondang liatliat laos padomu ma tu tortor di hami angka na mardongan tubu. Denggan ma baen, amang. Manggora ho, amang. Horas. Mauliate ma di hamu na malo nami. Nunga dibaen hamu gondang liatliat. Jala nunga mangaliat hami, hami songon hulahula di tongatonga ni punguan nami. Sian dos ni roha nami na malo nami, naeng manortor ma hami. Jala disi na manortor on ma hami ro raja ni pamoruon nami, laho manombanomba hami, laho mambaen marbunga-bunga tangannami. Alani na malo nami baen ma gondang siriang-riang i. Asa riang parhorasan rias panggabean di hami na sapunguan di punguan ni Togatorop na adong di Bogor on. Antong baen damang ma. On pe di hamuna borunami dohot berenami. Hehe ma hamuna asa rap manortor hita. Ro ma hita boru. Hehe ma hita. Iya. Dari kita untuk kita. Gogo ni Batak di paradaton, nang songon i nang di parsaoran, mardame-dame di ganup inganan, sude marpartuturan. Poda ni ompunta sijolo-jolo tubu, ingkon ingoton di angka na parpudi, ingot ma i dalihan na tolu, di ngolumi siganup ari. Bereng ma tabo ni na marhula boru i. Marhula-hula. Manang mardongan tubu. Eleng hita marbolu. Ingkon sipasangapan marsianjuan di angka na umuran. Ehe ma boru. Marsidokon-dokonan di angka hasadaan. Jala mardame-dame di parsaoran. Nang pinantikhon hujur di topi ni tapian, tu dia mangalangka dapot parsaulian. Eme ni Sitambatua, parlinggoman ni Siboro. Debata do na martua, horas hita diparorot. Jaga! I do. Ah! Luar biasa, boru. Somba, somba hita, somba hita. Gogo ni Batak di paradaton, nang songon i nang di parsaoran, mardame-dame di ganup inganan, sude marpartuturan. Poda ni ompunta sijolo-jolo tubu, ingkon ingoton di angka na parpudi, ingot ma i dalihan na tolu, di ngolumi siganup ari. Somba marhula-hula, manang mardongan tubu. Eleng hita marboru. Ingkon Boi do dua hali, boi do dua hali. Boi do ulang, boi do ulang. Iya, geser, geser, iya. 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 Horas, horas. Mauliate ma di hamuna na malo nami. Nunga mansai las roha nami. Hami hulahula di na ro raja ni pamoruon nami dohot angka bere nami, hela nami laho manombanomba hami. Nuaeng pe na malo nami. Ala naeng borhat ma hami laho manabenabe raja ni pamoruon nami. Andorang so hupangido gondang, jolo mardos ni tahi hami dohot boru nami. Boha raja ni boru, hamu ma na mangido gondangmuna. Mauliate tulang, jadi laos hupasahat hami ma tu tulang. Antong na malo nami. Dipasahat nasida do tu hami mangido gondang di na laho manabenabei raja ni pamoruon nami. Malo do ho parmusik nami laho mambaen na so mantusi. Alai molo sian pangidoan nami, baen damang ma gondang sampur marmeme i. Asa humeme hami boru dohot hela nami dohot raja ni pamoruon nami. Baen damang ma na hombar tusi. Ala raja ni boru, na padenggal tangan do hamu. Di hamuna raja ni pamoruonnami, rade do hami laho mamereng hamu padenggal tangan. Mauliate ma raja nami. Raja ni pamoruonnami, hupasahat hami tu hamuna. Mauliate ma raja nami, di hamuna hulahula ni tulang nami. Di angka hami parboruonmuna dohot beremuna, adong angka na solot di bagasan rohanami. Jadi laos di tingki on ma, di bona taonta on ma nian, naeng husiphononnami ma tu hamuna angka aha na solot di bagasan rohanami. Laos i ma gondangnami annon tulang. Boha? Na uli raja ni boru, dohot di hamu raja ni berenami. Ai naeng adong tusi husiphononnami. Ai ndang holan marhusip-husip hita. Na patar-patar i ma baen hamu. Asa las rohanami. Pangido hamu ma. Simanolopi na uli ma hami. Hami angka na mardongan tubu hulahulamuna. Mauliate ma di hamu rajanami, tulangnami, hulahulanami saluhutna, nunga marlas ni roha hita tutu di bagasan ari on mandok mauliate tu Debata. Naung tolhas hita tu 2023 on di bagasan las ni roha dohot holong roha jala gok pasupasu sian Amanta Debata. Di bagasan tingki on marpungu hita marlas ni roha. Laos i ma naeng patuduhonnami tu hamuna, di hamuna hulahulanami saluhutna. Alani ma amang pardual pargonsi. Nang pe so hudok amang nunga diboto, ai ho do na raja na malo sibaen gondang. Antong alani amang, baen hamu ma jo gondang Si Bunga Jambu i, laos padomu ma tu gondang husip-husip i. Na uli. Bentuk lingkaran, gondang husip-husip. Iya. Enak. Baru bentuk lingkaran. Asa bentuk lingkaran. Iya, husip. Husip, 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 husip nama. I do. Salai. Husiphon muse, husiphon. I do. Gogo ma baen hamu husip, asa sude bege. I do. Patoluhon. Saulak nai husiphon amang. I do. Horas. Horas ma di hamuna raja i, tulangnami, hulahulanami, Raja Togatorop, antar songon i ma ra tulang gondangnami di bagasan tingki on, tortornami di bagasan tingki on, laos hupasahat hami ma tu hamuna, laos i ma gondang hasahatan di bagasan tingki on. Alai nga dihusiphon hamu be nangkaning. Oh, nunga dihusiphon be, Tulang. Tu pengurus dohot tu ketua, na hamuna raja ni pamoruonnami mananggung sude biaya ni pestanta on ate. Wah. Nga dihusiphon nangkaningan, nga. Catat. Catat. Jadi mauliate ma di hita na marhula boru. Di las ni rohanta di pesta bona taon ni Togatorop na adong di Bogor on. Nunga marlas ni roha hita. Anggia ma di na mandalani taon 2023 on, herbang tangan ni Tuhanta laho mangiring-iring, manogu-nogu angka pardalanan ni ngolunta. Jadi tapaujung ma tortorta, tortor ni hula-hula dohot tortor ni boru. Asa on pe na malo nami. Asa tinahu ma aek na tio binahen tu panguhatan. Baen damang ma gondang sitio-tio, laos padomu ma tu hasahatan. Gabe, Amang, gabe. Horas! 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 Unang tinggalhon au sasada. Holan Ho di rohangki, ai holan Ho di nipingki. Tung magargar pusukku i, holong na di rohangki, tung na so mulak sian Ho. Au sura boi ma nian, dungdungonku bulan i, urat torokku ma disi, isi ni rohangki. Asa tangkas diboto Ho, asa tangkas diida Ho, tung so ada hasian na asing sian au. Ho ma di au, au ma di Ho, hita na dua, hita na dua gabe sada. Mauliate, mauliate tu angka hulahula, pariban, boru bere yang telah menyediakan langkahnya untuk memberikan sesuatu demi punguan kita. Pariban, hulahula semua. Holan Ho di rohangki, ai holan Ho di nipingki, tung magargar pusukku i, dua gabe sada. Ho ma di ahu, boru Torop. Ho ma di ahu, hita na dua, hita na dua gabe sada. Terima kasih untuk yang menyumbang, ya. Ah, udah itu. Ayo, masuk aja langsung, masuk langsung, masuk. Iya. Nanti nangis nih. Manang di dia pe ahu, manang di dia pe ahu, tongtong diramoti. Nang sipata sala ahu, tartuktuk ahu di rakami. Diboan ho di tangiangmu, diboan ho di tangiangmu, inangku na burju. Na tonggi di parngoluon on. Hupangido jari, huhophop gellengmon. Mauliate ma inang. Di sasude pambahenanmi. Penggeng saur matua, penggeng saur matua, paihut-ihut hami. Hose. Menerima sumbangan lewat jari. Ima da. Oh ya. Nang sipata sala ahu. Makasih, Dek. Tartuktuk ahu di rakami. Diboan ho di tangiangmu, diboan ho di tangiangmu, inangku na burju. Makasih, Bang. Uda ina tonggi di parngoluon on. Hupangido jari, huhophop gellengmon. Mauliate ma inang. Di sasude pambahenanmi. Penggeng sari matua, penggeng saur matua, paihut-ihut hami. Penggeng sari matua, penggeng saur matua. Mauliate ma di angka sumbangan naung pinasahatmuna tu hami. Sai marguna do on di panggulmiton ni punguanta. Paihut-ihut hami. dari Ompu Arthur. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Jadi ho pe kan ketua nami na tarpillit, pos roham. Lean roham dari kita untuk kita. Jadilah teladan. Jadilah teladan hamu sude di punguanta on. Manang aha na porlu angka hata na uli hata na denggan boi dohonon nami. Jadi dengan mengucap syukur tu Debata, tahamauliatehon ma nunga tarpillit pengurus ni Toga Torop Bogor Cibinong dohot na haulianna periode 2023 sampe 2026. 26. Jadi las ma rohamu manolop-olop tondimu. Hulantik hami ma hamu, ikukuhon hami ma hamu nuaeng gabe pengurus di punguanta. Pos rohamu, angka na marpanungkun do hamu tu natuatua, rade do hami angka silehon poda, angka na berhubungan tu hita. Jadi dohot on, ketok hami ma palu. Resmi. Jadi, terima kasih, mauliate atas kepercayaan yang diberikan kepada kami untuk memimpin punguan kita ini, punguan yang kita cintai ini. Kami berharap semua ruas untuk mendukung punguan ini ke depannya untuk lebih baik. Iya, terima kasih. Oke, nah, yang kedua, sekali lagi saya memohon maaf kalau seandainya keterbatasan kami pengurus dengan karena kesibukan kami masing-masing masih kurang dalam melayani, nantinya tolong ajari kami untuk menjadi lebih baik. Kemudian saya juga tidak lupa mengucapkan kepada pengurus yang lama, baik bendahara, sekretaris, dan seksi-seksi yang ada, kami mengucapkan terima kasih atas sumbangsihnya selama satu periode untuk mengurus punguan kita. Dan satu lagi, saya juga memberikan informasi, satu tugas di depan kita adalah satu lagi, akan ada bona taon punguan na bolon i, punguan Toga Torop se-Jabodetabek yang harus kita ikuti, kita ramaikan. Untuk itu kami minta semua ruas punguan Bogor Cibinong untuk ikut andil serta dalam acara tersebut. Banyak hal yang bisa dibantu, banyak hal yang bisa diikutkan. Untuk itu kami mohon agar semua bersama-sama mendukung, baik itu punguan kita Bogor Cibinong walaupun dengan pusat. Songon i ma hata sian hami, sahali nai mandok mauliate ma hami. Iya, baik, terima kasih. Agak dekatan dikit, Pak. Ini memang kami persiapkan, baru bisa disampaikan hari ini berhubung pandemi. Jadi berupa kenang-kenangan dari Punguan Simatupang Toga Torop boru dohot berena Bogor Cibinong kepada mantan ketua. Terima kasih atas kerjasamanya, mungkin ke depan bisa lebih membimbing punguan ini. Terima kasih. Musik. Jadi, parjolo sahali, mauliate ma di Tuhan, ala boi dope hita marbona taon di tingki on. Terakhir hami melepaskan jabatan sebagai ketua Togatorop, i ma hita na di puncak, 3 tahun yang lalu. Jadi di panitia, mauliate ma pasahat hami tu panitia. Ala dilean do roha ni dohot pingkiran ni nasida laho mambaen kenang-kenangan tu mantan ketua periode na salpu. Kepada natuatua ni punguan, di sini kami memberikan cenderamata, jangan dilihat dari nilainya, tetapi lihat dari maknanya bahwa punguan tetap membutuhkan hamu natuatua nami untuk maniroi hami, mamodai hami di punguan di taon. Jadi, semoga ini menjadi kenang-kenangan dari kita, untuk kita, oleh kita. Penyemangat di usia di atas 70 tahun itu adalah berkat dari Tuhan yang luar biasa sekali. Jadi mauliate ma di hamuna pengurus nami, ala dilehon hamu silas ni roha di hami naung marumur 70 taon tu ginjang. Mauliate ma di Tuhan. Didok parpsalmen i di Psalmen 90: Ia ariari ni ngolunami olat ni 70 taon do. Alai molo lobi sian i, hangaluton nama jambarnami. Alani i di hamuna pengurus nami, mauliate ma. Jadi, pamusik nami, pande nami, ala naeng pasahathon cenderamata ma hami tu angka natuatua nami, baen ma musik na hombar tusi. Ale Tuhan, ramoti ma tongtong damang i dohot dainang i. Padao sahit, padao mara, sian daging nang tondina i. Lehon umur na ganjang sahat tu saur matua. Ya, lanjut foto bersama. Lehon roha na sonang. Lanjut foto bersama. Sahat tu marnini marnono. Sahat tu marnini marnono. Oke, sekarang kita panggilkan naposo remaja dari punguan kita, generasi penerus kita. Manortor di depan ini, nanti dibantu oleh orang tua untuk meminta gondangnya. Na malo nami, ala naeng manortor ma ianakhon nami, pomparan ni Togatorop angka naposo bulung on. Nunga andar di adopanmu amang nasida nuaeng dison. Alani amang, asa las roha ni angka ianakhon nami on mangihuthon bogas ni hami angka natuatuana. Songon na hudok na parjolo i nangkaning andorang so padenggal tangan angka na ianakhon nami on. Baen damang ma parjolo gondang mulamula, laos padobung ma tu gondang sombasomba i. Gabe, Amang, gabe. Iya. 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 Nunga dibaen ho na malo nami, gondang mulamula dohot gondang sombasomba. Asa las roha ni angka ianakhon nami on. Asa mangaliat nasida. Baen damang ma gondang liatliat i. Asa manortor hami rap do ianakhon nami on. anggota. Iya, ikuti. Ikuti, ikuti ya. Iya, ikut dari belakang. Iya, yang semangat. Penerus Togatorop. Sambil di hamuna angka na tua-tua, songon na pinaboa ni protokolta nangkaning, asa mangarade jala buka hamu ma angka dompenmuna, asa las roha ni angka ianakkonta on. Iya. Horas. Nunga dibaen ho na malo nami gondang liat-liat i di hami, di angka ianakkonnami naposo bulung ni Togatorop na adong di Bogor dohot Cibinong on. Nuaeng pe na malo nami, asa las roha ni angka ianakkonnami on. Gabe, Bang, gabe. Naeng ro ma angka natorasna hami laho manabe-nabe nasida, anggiat tung tu angka ari naeng ro gabe anak sipatujoloon angka ianakkonnami on, na malo marhata-hata jala na marbisuk laho mangulahon angka ulaon. Baen damang ma na hombar tusi. Asa ro angka na tua-tua laho manabe-nabei angka ianakkonnami. I do, asa ro ma hita mangido anakkonta. Semangat, Bapak. Asa las roha ni angka ianakkonta. Songon sian ulu i do parbue ni pangan, ate-ate na guntur, andigan pe marhasonangan. Ate-ate na guntur, andigan pe marhasonangan. Roma, roma. Asa patulus angan-angan. Baling serser marsalendang, baling serser marsalendang, baling serser marsalendang, baling serser marsalendang, bembeng. Bulung ni sarida labe-labe ia ujo. Ito siporiban na parengke ia ujolo. Potang na lomo si partai baenon. Rap ma dia, rap ma hamuna da ito rio-rio. Rap ma naposo, marga dia, margamuna da ito rio-rio. Na so huboto, ala timpang, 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 olo labayan, ala rudeng, rudeng, rudeng pong. Ala timpang, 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 olo labayan, ala rudeng, rudeng, rudeng pong. Iya, lebih semangat lagi ya. Iya. Yo. Rasa ni matua, tu dia hona, tu sidonang au. Rasa ni matua, dung tu dalanmu, lupa do ho. Ayo, bebas, yuk. Huboto do sian na songon i pangalaho. Molo adong di sangkupki, rap hita ito, sanimbu tua. Ulang sanga musia, antar di dongkola, monang roha. Pargabuson ni ma aha, bolo-bolo ni ma aha, bolo-bolo ni ma aha. Pargabuson ni ma aha, bolo-bolo ni ma aha, bolo-bolo ni ma aha. Ayo digoyang bebas. Hey. Asik. Molo naeng ro angka na tua-tua, ro rap hita. Iya, joget, joget. Hey. Boi do dua hali ro, boi. Iya. Rap sanimbu tua, tu dia hona, tu sidonang au. Rap sanimbu tua, dung tu dalanmu, lupa do ho. Huboto do hasian, nang songon i pangalaho. Molo adong di sangkupki, rap hita ito, sanimbu tua. Ulang sanga musia, antar di dongkola, monang roha. Pargabuson ni ma aha, bolo-bolo ni ma aha, bolo-bolo ni ma aha. Pargabuson ni ma aha, bolo-bolo ni ma aha, bolo-bolo ni ma aha. Hitam manis kulitmu, ku terpesona. Manis manja senyummu, ku tergila-gila. Salahkah aku, nona? Nona. Bila ku jatuh cinta, ah, ah, ah. Pandang pertama saat berjumpa di Danau Toba. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke, saing-saingke, yo mesti kalah. Tak oyak on aku ya ora mampu. Bersatu aku mencintaimu. Ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada kamu. Biduannya kalau ada ya. Laos padomu ma parmusik nami tu musik-musik i. Musik-musik. Asa marmusik angka ianakhonta on. Iya, nanti marmusik ya. Bentuk lingkaran yuk, bentuk lingkaran, bentuk lingkaran. Usiphon. Usiphon, usiphon. Ayo, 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 ayo. Artinya bisik-bisikan. Lagi. Usiphon. Ayo lagi. Mauliate. Patoluhon. Lagi, sekali lagi. Mamastihon nama on da, mamastihon nama on. Ya, sadia inna. Horas. Jadi on pe na malo nami. Gabe, Amang, gabe. Baen damang ma sitio-tio, laos padomu ma tu hasahatan i. Gabe, Amang, gabe. Satu, dua. Horas. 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 Saonari sahat ma tu ianakhon nami angka na metmet. Jadi songon i ma na malo nami, nga loja hora ate. Tole ma, tahathon ma jo, on nama parpudi manortor angka ianakhon nami on. Asa las roha ni angka generasi penerusta on, angka anak sikola minggu. Baen damang ma angka ende-ende ni sikola minggu i. Gabe, Amang, gabe. Yesus pokok dan kita cadangan, tinggallah di dalamnya. Yesus pokok dan kita cadangan, tinggallah di dalamnya. Yesus pokok dan kita cadangan, tinggallah di dalamnya. Pastilah kau akan berbuah. Yesus cintaku, ku cinta kau, kau cinta dia. Ro ma hita, ro ma hita. Yesus cintaku, ku cinta kau, kau cinta dia. Yesus pokok dan kita caranya, tinggallah di dalamnya. pokoknya, kitalah caranya, tinggallah di dalamnya. Pastilah kau akan berbuah. Robe hita, robe hita. Tabereng anakhonta. King Kong badannya besar, tapi aneh kakinya pendek. Lebih aneh binatang bebek, lehernya panjang, kakinya pendek. Lebih aneh binatang bebek, lehernya panjang, kakinya pendek. Haleluya, Tuhan Maha Kuasa. Haleluya, Tuhan Maha Kuasa. Sekali lagi. King Kong badannya besar, tapi aneh kakinya pendek. Lebih aneh binatang bebek, lehernya panjang, kakinya pendek. Lebih aneh binatang bebek, lehernya panjang, kakinya pendek. Haleluya, Tuhan Maha Kuasa. Haleluya, Tuhan Maha Kuasa. Yo, semangat! Ya, saya bukan pasukan berkuda, pasukan berkuda, pasukan menembak. Saya tidak menembaki musuh, tapi saya Laskar Kristus. Semua. Saya Laskar Kristus. Siap, gerak. Saya Laskar Kristus. Siap, gerak. Saya bukan pasukan berjalan, pasukan berkuda, pasukan menembak. Saya tidak menembaki musuh, tapi saya Laskar Kristus. Saya bukan pasukan berjalan, pasukan berkuda, pasukan menembak. Saya tidak menembaki musuh, tapi saya Laskar Kristus. Saya Laskar Kristus. Siap, gerak! Saya Laskar Kristus. Siap, gerak! Saya bukan pasukan berjalan, pasukan berkuda, pasukan menembak. Saya tidak menembaki musuh, tapi saya Laskar Kristus. Yesus kekasih jiwaku, sungguh kupercaya pada-Mu, karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, kuangkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan gendang kupuji, kupuji dengan kecapi. Oh, kubernyanyi. Yesus kekasihku. Dengan gendang ku puji, ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu, karena kasihmu padaku, kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian, tinggikan namamu. Dengan gendang ku puji, ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Dengan gendang ku puji, ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Mauliate. Horas. Nga las roha ni angka ianakhon nami na metmet on. Baen damang ma gondang sitio-tio i, laos madung ma tu hasahatan i. Kita bilang, horas, satu, dua, tiga. Horas. Hita mangolu, sai sahat ma tu parhorasanta. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Horas. Mauliate godang ma di hamu parmusik nami bah. Nga las roha nami, lumobi angka ianakhonta na metmet on. Tuhan tak pernah janji jalan selalu Rapat, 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 rapat. Rapat, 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 rapat. Rapat, rapat. Iya. Rapat. Rapat. Ya, foto. Awas, awas. Iya. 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 Foto, foto bersama. Dekat, dekat sini, dekat sini. Iya, foto bersama. Iya. Udah. Iya, foto bersama. Foto bersama. Foto bersama, iya. Udah, oke. Ima tutu. Iya, nomor 2. Hadiah utama, iya, kulkas. Iya, iya. Oke, taruh, taruh di bawah. Oke, foto bersama. Jadi, mauliate ma di Tuhanta. Dilehon Tuhanta do di hita udan paremean, gabe sabam rohanta sahat ro di pukul 5 lewat 10 menit. Luar biasa di hita pomparan ni Togatorop boru Cibinong dohot Bogor on. Alani di na mandalani taon 2023 on hita, tapasahat ma sude pardalanan ni ngolunta, asa Ibana na mangiringiring, na manogunogu hita. Alani hupillit sada ende sian ende hurianta na mandok: Sai tio ma tanganku. Laos on ma las taendehon di bagasan hati yang penuh, asa Tuhanta na maniop tanganta mandalani taon 2023 on, jongjong ma hita. Sai tio ma tanganku, sai togu ahu, paima tos hosangku, ramoti ahu. Taendehon ma. Sai tio ma tanganku, sai togu ahu, paima tos hosangku, ramoti ahu. Ndang olo ahu mardalan sasada ahu. Ndang olo ahu mardalan sasada ahu. Sai Ho ma ale Tuhan manogu ahu. Sai Ho ma ale Tuhan manogu ahu. Asi ma roham, sahat tu Ho ma daging nang tondinami. Molo tung adong Tuhan na marlaok dosa di parsaorannami sadari on, tu asi ni rohami do hami ro maporus, mangido hasesaan i. Salpuhon ma ale Tuhan sian parningotanmu, asa sai tama hami ro tu adopanmu na badia i, manjalo pasupasum dohot denggan ni basam di pardalanan ni ngolunami tu angka ariari na naeng ro. On ma tangiang elekelek pangidoannami, na hupasahat hami tu Ho ale Amang na basa, holan di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus, Tuhan sihophop jala sipangolu hami. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mangaramoti hita sadari on sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Horas, horas ma di hita sude. O tano Batak, sai naeng hutatap, dapothon tolongku. Tano hagodanganki. Tano hagodanganki. O tano Batak, andigan sahat. O tano Batak, andigan sahat. Aon naeng mian di ho sambulungki. Aon naeng mian di ho